יום שני פרשת תזריע, כ"ה אדר ב' תשפ"ב, היינט איז די יארצייט פון סקולענער רבי זכרונו לברכה, הרב הקדוש רבי ישראל אברהם בן הרב הקדוש רבי לייזער זיסיא, דערציילן א מעשה, איך האב געזען א שיינע מעשה, א איד האט זיך געמוטשעט, זייער געמוטשעט אויף פרנסה, ער האט געהאט א. ער האט געהאט אמאל געלט נאר ער איז אריינגעפאלן אין חובות, ער האט געהאט גאר גרויסע חובות, און ער האט געדארפט א גרויסע ישועה האט ער געדארפט, ער האט זיך געקומען איינבעטן ביים סקולענער רבי אז ער דארף א ישועה ער זאל האבן פרנסה, און סקולענער רבי האט נישט געוואלט אנווינטשן, ער האט געהאלטן אין איין זאגן נו. עפעס אזעלכע לשונות, אידישע צרות, אלץ אזעלכע אויסדרוקן אז נו, אידן דארפן האבן א ישועה, אלץ אזעלכע אויסדרוקן וואס איז געווען ניכר זייער קלאר אז ער וויל נישט אנווינטשן און אזוי ווי ער קען עס נישט אויספראווען. וויפיל ער האט אלץ פרובירט, מיט פרובירט אזוי דורך די רעביצן מיט אלע זאכן, ער האט נישט געוואלט אנווינטשן בשום אופן נישט. איז דער איד איז איינגעפאלן עפעס א שטיקל חידוש, א שטיקל קיצונישע זאך אפשר, אבער אזוי האט דער איד געטון, מיט דעם וואס ער האט געהאט די אלע גרויסע חובות, איז ער געגאנגען און האט געבארגט 10,000 דאלער, און איז געגאנגען צום סקולענער רבי, און ער האט געברענגט טויזנט דאלער פון די פון די געלט, און ער האט געזאגט אז ער האט א ער איז געקומען ברענגען א נדבה פאר פאר חסד לאברהם, טויזנט דאלער, דאס געלט טויזנט דאלער, יא. ווי האסטו געלט? ס'איז דא געלט. ס'איז אריבערגעגאנגען צוויי וואכן, איז ער ווייטער עוד ח, ער קומט צוריק, ער האט נאך טויזנט דאלער פאר חסד לאברהם, אזוי האט ער געברענגט נאכאמאל און נאכאמאל, דער רבי האט אים געפרעגט מאי האי, ביז ער האט אים ממש געשטופט צו די צום וואנט, האט דער איד געזאגט איך האב געבארגט, איך האב געבארגט 10,000 דאלער, זאגט ער אבער דו האסט דאך נישט, אויף וואס א סמך? האט ער אים געזאגט אז ער איז זיך מוסר נפש פאר חסד לאברהם, אזא אזא סארט אויסדרוק, אז ער האט דאך געוואוסט דעם צדיק'ס צוועק וואס האט אזוי עוסק געווען אין קענען העלפן אידישע קינדער, האט ער פארשטאנען אז ס'וועט עפענען א געוואלדיגע פתח בליבו של הצדיק, און אזוי האט אים געגעבן, און האט אים געזאגט אז ער האט זיך מוסר נפש געווען צו ברענגען געלט פאר דעם צוועק, האט זיך זייער אנגעווארעמט, און זאגט דער אייבערשטער זאל העלפן זאלסט האבן א בן זכר. דער אייבערשטער זאל העלפן זאלסט האבן א בן זכר. קיצור, ווי קומט אריין, דאס איז דאך נישט די נושא, די נושא איז דאך איז דאך פרנסה. אבער אזוי האט ער אים געזאגט. ס'איז אריבער גאר ווינציג צייט, און ס'איז געווען גוטע נייעס, און ער איז געקומען דערציילן פארן סקולענער רבי, און סקולענער רבי האט אים האט האט מורא'דיג הנאה געהאט, געהאט א מורא'דיגע שמחה פון דעם, אה ברוך השם זעסטו, ס'האט געהאלפן די ברכה. און אזוי איז דורכגעגאנגען, שפעטער איז ער געהאלפן געווארן, ס'איז געבוירן א בן זכר, א קינד מיט אלעס, אבער פרנסה האט ער דערווייל נישט געהאט. און ס'איז דורכגעגאנגען זעקס וואכן נאכדעם וואס די קינד איז געבוירן געווארן, און דער איד איז מורא'דיג געהאלפן געווארן אין פרנסה, אינגאנצן געהאלפן געווארן. האט ער שפעטער געפרעגט סקולענער רבי וואס איז געווען דעם דעם מהלך, האט ער אים געזאגט אזוי, ער האט אים איבערגעזאגט אז אזוי איז געווען ביי ר' מרדכי'לע נדבורנא, אזא מין זאך, ער האט אים געזאגט האסט מיר געבעטן איך זאל דיר אויספועל'ן פרנסה, איך האב דיר נישט געקענט. חשבונות, ס'איז דא א מענטש ווערט געבוירן אין א אין א מזל מיט א ענין, איך האב דיר נישט געקענט אויספועל'ן. האט ער געזאגט ביי ר' מרדכי'לע נדבורנא איז געווען אזא מעשה וואס האט געוואלט קענען פארפראווען א איד און ס'איז נישט געווען פון וואו, ס'איז נישט געווען עפעס א א מהלך אז עס זאל אים קענען, און ס'איז דא א חשבון א מורא'דיגע ידיעה טאקע צו וויסן און געדענקען, אמאל א מענטש האט א צרה וואס איז אים אונטערגעקומען, יענע צרה קען א צדיק קומען און ער קען עס פארפראווען, אמאל איז דא די תכלית וואס א מענטש איז געקומען אויף די וועלט. תכלית וואס א מענטש איז געקומען אויף די וועלט איז ער דארף דורכגיין יענע מצב, צום צונעמען די מצב קען עס אים שאטן אז ער זאל נישט זיין אויף די וועלט בכלל ווייל ער וועט נישט האבן וואס צו טון אויף די וועלט, אזוי ווי מען ווייסט פון אסאך צדיקים דער ענין, איז האט ר' מרדכי נדבורנא אמאל משום ענין שהוא האט געוואלט פארפראווען א איד האט נישט געקענט, אבער מיט אזא סארט אופן האט ער געטראפן א וועג אז נולד זכר איז כי קרא אמו. האט סקולענער רבי נאכדעם וואס ער האט אזוי שטארק יענער האט געטון אזא ענין האט אים געזאגט האסט געטון א מסירות נפש'דיגע צדקה האסט זיך אזוי שטארק מוסר נפש אויף צדקה האב איך געשפירט אז מען קען דיר פארפראווען אבער מיט דעם נארמאלן מהלך איז נישט דא קיין מהלך נו מאך מיט דעם מהלך אנגעווינטשן א בן זכר און ווען מ'איז מיר געקומען דערציילן אז ס'דא גוטע נייעס אז ס'איז געהאלפן די ברכה אז דער אייבערשטער וועט העלפן האב. האב איך שוין פארשטאנען אז ס'איז אנגענומען געווארן די די צינור איז אנגענומען געווארן. יא, זכותו יגן עלינו. אמת איז אז מען דארף שטארק ארויסברענגען וויפיל ער האט עוסק געווען אז מען געפינט זיך דא אין דעם שטאט אזוי סמוך ונראה ממש צו דעם מקום וואו דער צדיק האט געפראוועט פאר אידישע קינדער, וויפיל דער איד האט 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 אריינגעברענגט קדושתן וטהרתן של ישראל אין אזא דור בעקבתא דמשיחא מיט אזעלכע נסיונות מיט אזעלכע זאכן. זיין הארץ האט דאך געבלוטיגט אויף דעם, צו העלפן אידן אז זיי זאלן האבן ריינע אויגן, אידן זאלן זיין אפגעהיטן און זיין נאנט צו די רבונו של עולם, האבן א געפיל אין א אין כל דבר רוחני איז דאך מיתל תלוי אז א מענטש זאל זיין א אפגעהיטענע איד, א איד וואס וויל זיך נעמען, א איד וואס וואס ווייסט אז ער דארף האבן א א סייעתא דשמיא אז ער זאל קענען זיך זיך מנתק זיין, ער זאל קענען טאקע ווערן דבוק ומקושר צום רבונו של עולם, זאל וויסן אזא טאג איז דא א כח פון דעם צדיק, האט זיך מוסר נפש געווען צו העלפן אידישע קינדער ער און זיין טאטע, נאר נאר דער צדיק וואס היינט איז זיין יארצייט האט עס שוין געברענגט פאר אונזער דור ממש, פאר אונזער דור מיט אונזער נסיונות, און א צדיק וואס האט זיך מוסר נפש געווען אויף א זאך האט געעפנט א פתח וצינור אז א איד וואס וויל זיך נעמען איז דער צדיק העלפט אים, דער צדיק איז מסייע בידו אז א איד זאל זיך קענען טאקע ווייטער נעמען, זיך אפטשעפענען פון די אלע נארישקייטן פון אלע זאכן וואס שטערט א איד אין עבודת השם. יא, זאל זיין א גוטע בעטער פאר אידישע קינדער ברוחניות ובגשמיות. מ'האט גערעדט די וואך גייט פרשת החודש, און פרשת החודש איז דא די ענין פון פון התחדשות, און מען דארף באמת פארשטיין און לערנען די סוגיא פון התחדשות וואס מער און וואס טיפער און וואס ברייטער, וויבאלד אז ס'איז אזוי נוגע פאר יעדער איד און א מורא'דיגע באהאלטענע כח וואס יעדער איד קען האבן אזא ריזיגע תועלת אין דעם ענין, אויב א מענטש פארשטייט דעם ענין פון התחדשות עפעס בעסער. מען טאר נישט לעבן מיט די קינדערישע טייטש פון התחדשות. נישט אז א קינדערישע טייטש איז א טעות, לאמיר נישט, עס איז נישט קיין טעות, אבער מען קען נישט בלייבן נאר מיט דער מיט דער מושג. וואס מיינט מען צו זאגן א קינדערישע טייטש? יעדער איינער ווייסט אז ווען ער איז געווען יונג, איז דא דער מושג ווען א מענטש למשל האט זיך נאכגעלאזן, און ער האט שוין לאנג נישט געקומען זיין חברותא, ער קען שוין מאכן א ברוך מחיה המתים אזוי, מען האט זיך שוין לאנג נישט געטראפן מיט דעם פארטאגס חברותא אזא מין מושג, און מען גייט זיך מחזק זיין, פון פריש פון מארגן, מען גייט קומען און מען גייט זיך נעמען, מען גייט זיך נעמען, ס'איז אוודאי און אוודאי דער דער סארט מהלך, דער סארט צוגאנג, דער סארט וועג פון טראכטן איז אויך התחדשות, און א איד דארף אלעמאל לעבן אויף אזא סארט אופן, און אזוי האבן ערליכע אידן געלעבט. מען זאגט איבער פון צדיקים דעם אויסשפראך אז א חסידישע איד דארף קענען זאגן טויזנט מאל א טאג מעתה ועד עולם. ער דארף קענען זאגן טויזנט מאל א טאג פון יעצט ועד עולם, ער גייט, אבער ער זאגט עס איבער אין די זעלבן טאג כמה וכמה פעמים ביז טויזנט מאל און ער שעמט זיך נישט, און ער האלט נישט אז ס'איז א ווערטל, ער איז זיך מחדש נאכאמאל. אבער דאך, ווען מען דערהערט דעם ווי שטארק און ווי אמת דער אייבערשטער האט אריינגעגעבן אזא כח אין די בריאה, העלפט עס א מענטשן ער זאל פארשטיין אז ס'איז נישט קיין שפיל, ס'איז נישט פשט איז אז דער אייבערשטער האט געגעבן חיזוק פאר א מענטש וואס איז איינגעשלאפן, ס'איז ס'איז א חלק פון די בריאה, און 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 ס'איז א חלק פון די תורה וואס האט באשאפן די בריאה, און וואס מער דער מענטש דערהערט אז דאס איז א דבר אמיתי, העלפט עס א מענטש נוצן דער זאך. אזוי ווי א מענטש אין ביזנעס פארשטייט ער אז ס'איז דא א מושג, מען טוט אזוי און אזוי ווערט אזוי. אין די סדר פון טבע אז א מענטש פארשטייט אז ער וועט טון אזוי איז דא תוצאות, אזוי גייט די סדר פון טבע. ווען א מענטש נעמט אמונה און הייבט אן גלייבן אין זאכן, וואס הייסט אז איך דאווען וועט ווערן אזוי? אז מען מענטש דאווענט אויף רוחניות צו אזעלכע זאכן, ער ווייס, איך דאווען וועט ווערן אזוי. אויך ווען א מענטש נוצט יעדע ענין וואס מער האט א בהירות, אז אזוי איז דאס, אזוי איז די מציאות. ברענגט עס אמונה און ער נוצט דאס און דער אייבערשטער העלפט ער האט א מורא'דיגע תועלת פון דעם. איז לאמיר אביסעלע לערנען טיפער וואס איז דאס דער כח ההתחדשות וואס דער אייבערשטער האט אריינגעטאן אין די בריאה. ער האט אריינגעטאן אזא מין כח און דער אייבערשטער האט עס אריינגעלייגט אין די בריאה כדי אידישע קינדער זאלן נוצן דעם כח. איך וויל זאגן א לשון, דער לשון דער שפת אמת אין צוויי מקומות, ס'איז דא אין פרשת החודש טאקע תר ל"ב, און מ'וועט אנהויבן מיט דעם לשון וואס ער נוצט אין לך לך תרס"ד. דער שפת אמת זאגט אזוי, יעדער איד האט א באהאלטענע חיות, האט א פנימישע חיות, יעדער איינער ווייסט פון דעם, אינעווייניג איז דא א געוואלדיגע חיות, א מורא'דיגע כח וואס איז דא אינעווייניג אין א מענטשן, זאגט דארטן דער שפת אמת. מ'האט נעכטן א משהו דערמאנט, אבער א לשון, דער שפת אמת זאגט עס בפירוש דארטן, לך לך תרס"ד, ער זאגט אזוי, ווען א מענטש אבער ווערט מורגל בדבר, סך הכל הרגל, נישט קיין עוולות, נישט גארנישט, הרגל, ער טוט א זאך שוין יעדן טאג טוט ער עס נאכאמאל און נאכאמאל, ווייסן מיר די כלל אז הרגל נעשה טבע, א מענטש וואס איז מורגל בדבר ווערט עס א חלק פון די טבע פון די מענטשן, און דא זאגט ער אזא לשון, זייער וויכטיג צו געדענקען, אז די טבע פון א מענטשן איז משכח ומסתיר פנימיות החיות. טבע מאכט פארגעסן ווערן, ס'מאכט אז ס'ווערט פארגעסן, און ס'מאכט באהאלטן די פנימיות פון חיות וואס איז דא אין זאכן. ואפילו בתורה ומצוות, אם נעשים הרגל, נעשה טבע ושוכח הפנימיות. מורא'דיגע ליכטיגע ווערטער. א מענטש ער טוט תורה, ער טוט מצוות. א מענטש ווייסט אז ס'איז דא א מושג מצוות אנשים מלומדה איז א פראבלעם, מען דארף ארבעטן אויף די מושג פון מצוות אנשים מלומדה. אין שפת אמת שטייט, אז דו ווייסט ווי טיף איז די פראבלעם פון מצוות אנשים מלומדה? כאפסט נישט ווי ווי גרויס די פראבלעם איז פון מצוות אנשים מלומדה, און פאר דעם די נביא באמת, די נביא ישעיה, איז געקומען טענה'ן פאר אידישע קינדער, ותהי יראת השם, ס'איז געווארן מצוות אנשים מלומדה, לבם בל עמם, און ס'איז א חורבן, ס'איז א חורבן די מצוות אנשים מלומדה. שטייט פון קאצקער רבי בעל שם טוב איז געקומען מחדש זיין דעם ענין, אז ס'איז געווארן תורה ומצוות מצוות אנשים מלומדה, און דאס איז חורבן פון אידישקייט. און בעל שם טוב איז געקומען להחיות עצמות היבשות, איינע פון די עניינים וואס די דרכי הבעל שם טוב און די אור פון די בעל שם טוב איז געקומען ארויסברענגען, איז געווען צו זיך לוחם זיין מיט דער קליפה וואס הייסט מצוות אנשים מלומדה. ריזיגע קליפה. מיר זענען איינגעוואוינט אז א קליפה מיינט עבירות, א קליפה מיינט כוחות הטומאה. אבער דאס דארף מען ארייננעמען אין קאפ, מצוות אנשים מלומדה איז א מורא'דיגע קליפה און א מורא'דיגע ניתוק פון די רבונו של עולם. לאמיר פארשטיין פשוט וויאזוי דער זאך ארבעט. יעדער איינער פון אונז ווייסט אז אין דעם סדר פון טבע, ווען ס'וואקסט א בוים, מ'זעט זאכן פון די בריאה, אזעלכע סתם, א מענטש זעט א גוף, א גוף זיינע, יעדער זאך, יעדער מענטש ווייסט אז הטבע איז בגימטריא אלוקים, און באמת איז דא א כח הפנימי וואס איז מחיה די אלע זאכן וואס מען זעט, און מאכלים וואס מיר עסן זענען בעצם דארט ניצוצות רוחניות אין די מאכל, און באמת איז אלץ אלוקות, יא, מען ווייסט אז ס'איז דא אזא חשבון אזא ענין, מען לערנט עס אין א חסידישע ספר צו וואס, אבער דאס איז די, די אייבערשטער האט באשאפן טבע, די אייבערשטער האט באשאפן א לבוש פאר די זאכן, און דער לבוש איז א געוואלדיגע מסתיר, דער לבוש איז א מסתיר. טבע, דאס הייסט אז דאס ווייסן מיר שוין אלטע די כלל אז טבע איז מסתיר פנימיות, טבע איז מסתיר חיות ווייסן מיר פון א צווייטע פלאץ. מען ווייסט שוין אז ווען מען קוקט ארום אין די בריאה מען זעט גרויסע בנינים, איז מען פארט דורך צו צו מאנהעטן אזעלכע פלעצער, איז מען האלט טאקע ריין די אויגן, מען קוקט נישט בכלל ארויס פון די פענסטער, אבער וויפיל מען זעט אזא הויכע בנינים, אזעלכע סארטן זאכן, וואס זעסטו? דאס איז גשמיות. דו זעסט וואו, די כוחי ועוצם ידי אויף א מורא'דיגע פארנעם, דו פארשטייסט אז יעצט זעסטו גשמיות, איי, דער אייבערשטער איז דאך מחיה ואתה מחיה את כולם יעדע מינוט, אה, דאס איז די פשט, די פשט איז אז וויבאלד אז דער אייבערשטער האט באשאפן א האלץ מיט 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 פענסטערס, מיט שטיינער, מיט די מיט די אלע זאכן זאלן זיין מלובש מיט א צורה פון טבע, מיט א לבוש פון טבע, איז די טבע איז מסתיר די כח הפנימי, ווען א מענטש וואלט געזען די כח הפנימי, וואלט ער וואלט ער געשפרונגען פון דעם וואס ער האט געזען א גילוי אלוקות יעדע מאל אז ער זעט טבע. זאגט דער שפת אמת, ס'איז די זעלבע זאך באמת ווען מען נוצט, ס'זעט זיך אויס ווי געשפילט מיט די זעלבע ווערטער, אבער בשורש איז די זעלבע זאך, אז ווען א מענטש האט א מושג פון א הרגל, וואס דער הרגל האט געמאכט אז ס'איז געווארן א טבע ביי אים, איז וואס איז געשען איז, אז דער טבע איז א, טוט די זעלבע זאך ביי די מענטשן, ס'מסתיר די כח הפנימי וואס איז דא אינעווייניג אין די מענטשן. א מענטש האט א. לאמיר נעמען די מושג פון יתגבר כארי, א מענטש פארטאגס, א מענטש האט געהאט א שוועריקייט אין אויפשטיין פרי, עס איז געווען געווארן פארקראכן צוליב דעם, זיין גאנצע דאווענען איז געווען פארקראכן, ער האט זיך מורא'דיג שטארק גענומען ער זאל אויפשטיין פרי, מיט כל מיני טאצטיקי, אלע מיני עצות, צו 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 א זייגער, מיט א חברותא, מיט איינער וואס ער שטערט אים און ער קלינגט אים, מיט די גאנצענע מעשות. זאגט דער שפת אמת א מורא'דיגע זאך, לאמיר רעדן, לאמיר קוקן אויף דער איד נאך זיין הצלחה, הצלחה, געחתמ'ט א הצלחה מיט א סטעמפל, ער שטייט אויף פינף אזייגער זיבן טעג א וואך, אזוי ער האט מורא אויב שבת וועט ער מאכן אנדערש עט ער פאלן, זיבן טעג א וואך, זיבן טעג א וואך פינף אזייגער איז פינף אזייגער באמת, שטייט שפת אמת אבער רבותי ס'איז דא נאך א נייע קליפה וואס קומט יעצט, פלאי פלאים, און מ'קען עס זען, דא קען מען עס זען, די ערשטע תקופה, בדרך כלל אזא סארט זאך איז א זאך וואס איז נמשך. מינימום אפאר וואכן, אבער בדרך כלל אפילו א מענטש וואס האט עס ממש אויסגעריסן, אפאר חדשים ליגט ער אין די מלחמה. אז א מענטש האט טאקע מצליח געווען אין די מלחמה, איז א מורא'דיגע סעודת הודאה. יעדן טאג דארף מען נייע רחמי שמים. נייע, עס איז דאך אלעמאל חתונות מיט זאכן, דארף נייע רחמי שמים. אבער לאמיר זאגן מען רעדט וועגן דער איד וואס איז מצליח דערווייל אין זיין מלחמה. כל זמן א מענטש איז אויף די וועלט דארף ער נאכאמאל דאווענען, דערווייל איז ער מצליח אין זיין מלחמה. זאגט אבער שפת אמת, אבער קוק א אינטערסאנטע זאך, די ערשטע פאר וואכן צו אפילו מער ווי דעם, איז ער געווען אדוק ומקושר צום רבונו של עולם, יעדע נאכט ווען ער האט געזאגט קריאת שמע האט ער אזוי געדאווענט אז מארגן זאל ער נישט דורכפאלן, ער האט אזוי מורא געהאט, ער האט נאך געהאלטן דעם אלטן פחד ביי זיך, די ס'איז געווען א מורא'דיגע שייכות מיט'ן אייבערשטן, זיין מח, ער האט געוואוסט אזוי ער קען שפעטער נאך קריאת שמע שעל המיטה זיין אין בעט קען ער ליינען עפעס אפילו א ריכטיגע זאך, ער קען ליינען אבער ער האט מורא, ער וויל בעסער טראכטן במוחו אז בידך אפקיד רוחי, אזוי וויל ער טראכטן, אזוי וויל ער חזר'ן אין זיין מח, ער וויל חזר'ן אין זיין מח, ער וויל זאגן ארור כבודי ארור נבל רכיני ארור שחר, מיטן נאמען מיט די צייט ווען ער וויל אויפשטיין, די של"ה הקדוש'ס סגולה, ער האט געהאלטן אין איין זיין פארנומען מיט דעם, ער איז אויפגעשטאנען, דער אייבערשטער האט געהאלפן, ער איז אויפגעשטאנען צו די צייט, איז ער געווען בשמחה, ער האט געהאט א מורא'דיגע שמחה, דער שמחה האט אים געברענגט אז ער האט געקענט געדענקען פון רבונו של עולם מתגבר כארי, ער האט געקענט געדענקען פון דעם. ער האט געקענט געדענקען אז ער זאל טון וואס ער דארף אינדערפרי, בו ברגע וואס ער שפירט שוין נישט אז ער האט א מלחמה, ער שפירט שוין נישט אז ער האט א מלחמה, איז דעמאלטס איז ער געווארן אזוי ווי אזוי ווי א עלטערע איד, לאמיר לאמיר עס אנרופן אויף אזא סארט אופן, מען קען נישט שלאפן, איך מיין וויפיל וויפיל קען די גוף, מען האט זיך געדרייט די וועג די אנדערע וועג, מען האלט שוין נאך נאכן פרובירן אלע וועגן, מען האט זיך שוין אלע וועגן געדרייט, עס האט שוין נישט קיין טעם. האלב פינף, פון פינף איז געווארן א האלבע שעה פאר האלב נאך פיר, ער איז שוין, ער דרייט זיך שוין, ער איז שוין אויף, אבער וואו וואו די חיות זיינע? וואו די ברכת השחר, די תרגילנו בתורתך וואס פלעגט זיין, די דאנק וואס ער פלעגט דאנקען, אויף לתך ואביונה, האט שוין נישט דער דער מורא'דיגע כח ההודאה, פארוואס? ווייל די עס האט משכח געווען די די פנימיות'דיגע זאך, און עס האט עס געמאכט פארגעסן, און א מענטש פארגעסט דאס, איז ער שוין ווייטער, ס'איז, ער האט, ער איז נישט פארקראכן, דאס הייסט אזוי, לאמיר זאגן, ער האט אסאך מעלות מיט דעם, ער דאווענט במנין, ער לערנט אפילו פאר, ער זאגט תהילים פארן דאווענען, אלע די די זאכן, די טעכנישע זאכן איז נישט נישט פארלוירן געווארן, אסאך בעסער ווי עס איז געווען, אבער די דביקות מיט די אייבערשטער, דאס איז די תכלית פון א מענטש, ווייל דאס מיינט, דביקות רעדט מען, לאמיר אויף אונזער דרגה, ער געדענקט אז ס'דא א גאט אויף די וועלט, ער ווייסט ער דארף אנקומען צו אים, זהו, פשוט. די מינימאלישע זאכן, ער געדענקט אז ס'דא א גאט און ער דארף אנקומען צו אים און ער דאווענט אז ער זאל ווערן געהאלפן, דער זאך איז שוין נישט דא, דער זאך איז שוין נישט דא, ווייל ס'איז געווארן הרגל נעשה טבע, און דא רעדט מען וועגן אלעס, דא רעדט מען וועגן אויפשטיין פרי, דא רעדט מען וועגן א מענטש קביעות עתים, ער האט געשפיגן בלוט ער זאל ער זאל קובע זיין עתים, איז עפעס א לייכטע מלחמה דאס? יעדן טאג מיט זיינע טירדות, יעדן טאג מיט זיינע נייע זאכן, ווען ער האט זיך גענומען אז ס'גייט זיין חוק ולא יעבור, אזוי ווי שטייט אין שולחן ערוך אז קביעות עתים איז קביעות עתים, וויאזוי א פרייז ער האט געצאלט דערפאר, און און ער טאר נישט זאגן, ער ווייסט ער איז געווען גערעכט אפילו, אבער ער האט געצאלט א פרייז אין שלום בית, ער האט געצאלט, די גמרא ברענגט אין עירובין, א מענטש דארף זיין אכזר על בני ביתו, דארף וויסן ווען צו נוצן, ווי אזוי עס צו נוצן, תורה דארף אויסלייטערן א מענטש ער זאל האבן די ריכטיגע מידות מיט אלעס, אבער ווען ער איז געווען אינמיטן די מלחמה און ער האט נאכנישט געוואוסט פונקטליך ווי אזוי מען טוט דאס, ער האט געצאלט א פרייז אין געלט, ער האט געצאלט א פרייז אין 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 זייער אסאך זאכן, און און יעצט דער אייבערשטער האט אים געגעבן א סייעתא דשמיא און ער דאווענט נאך אלץ אויף דעם יעדן טאג, אבער עס איז געווארן הרגל נעשה טבע, אין דעם נייעם מימרא פון הרגל נעשה טבע איז געווארן א פראבלעם, און שפת אמת האט מחדש געווען, קען זיין פאר אנדערע איז געווען פשוט, ביי מיר ביי מיר איז געווען א חידוש, מיר אלעמאל נעמען אז הרגל נעשה טבע איז א מורא'דיגע מתנה, ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א מורא'דיגע גוטע זאך, אז א מענטש זאל וויסן, ער זאל גיין מיטן מיטן נועם אלימלך פון צעטל קטן, אז פערציג טעג וועט ער אויסרייסן א זאך, וועט אים דער אייבערשטער העלפן, דער רבי ר' מיילעך ברענגט די ווערטער, וועט דער הרגל נעשה טבע, און ער וועט מצליח זיין, ער וועט האבן סייעתא דשמיא, און עס וועט נישט זיין א גרויסע מלחמה. שפת אמת מחדש געווען, אבער זאלסט וויסן מיט די נייע זאך, פאר דאנען האסטו, האב נישט מורא עס נישט צו טון. עס איז בעסער, דאס איז זיכער, הונדערט מאל בעסער, אסאך מאל א מענטש האט זיך אויסגעריסן פון עבירות, איז דעמאלטס איז דאך איז דאך אפילו קלאר ווי די טאג, אז ער שטייט אזויפיל מאל בעסער, ער ווערט נישט נכשל, כל מיני זאכן. אבער זאלסט וויסן ס'איז מיטגעקומען, ס'איז מיטגעקומען מיט דעם הרגל נעשה טבע א נייע קליפה וואס איז משכח ומסתיר די חיות הפנימיות וואס ס'ליגט אין א זאך און דו געדענקסט שוין נישט די רבונו של עולם אין דעם אין דעם ענין. אזוי זאגט די שפת אמת, דאס איז די ערשטע שורה וואס די שפת אמת זאגט, אז הרגל נעשה טבע והטבע משכח ומסתיר פנימיות החיות, ואפילו בתורה ומצוות אם נעשים הרגל נעשה טבע ושכח הפנימיות. זאגט די שפת אמת ווייטער, דאס איז אלץ די לשון אין לך לך. און זאגט די שפת אמת ווייטער, לכן צריך בכל עת לחפש דרך ועצה חדשה. איז א מענטש למעשה דארף א עצה אויף דעם. א מענטש זאל וויסן אז בו בעת מיטן זעלבן גרויסע ריזיגע מלחמה וואס ער ארבעט אז ס'זאל ווערן הרגל נעשה טבע, ער זאל מאכן א מלחמה אויף דעם, און ער זאל ארבעטן אויף דעם, און ער זאל געבן די צעטל קטן, אוודאי, נאר נאך א זאך, זאלסט נישט פארגעסן ס'דא נאך א זאך, ער זאל זוכן בכל עת, קיינמאל נישט אפשטעלן א דרך מיט א נייע עצה, ווייל ער דארף דאך א נייע עצה, אז ער זאל זיך קענען קריגן מיט דעם מצות אנשים מלומדה, זיך קענען קריגן מיט דעם טבע. ולכן הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, דער אייבערשטער האט געמאכט אז יעדן טאג זאל זיין א נייע בריאה, ווייל דער אייבערשטער האט נישט געוואלט אז ס'זאל זיין, די טבע זאל זיין צו שטארק. דאס הייסט, די שפת אמת איז מקצר, שפת אמת זאגט אונז א נייע המשך צו דער ענין. שפת אמת זאגט אזוי, האט דער אייבערשטער געמאכט א עצה פאר דער זאך אין די בריאה. לאמיר זען די משל פון טבע, וואס מיר זענען שוין געווען צוגעוואוינט פון פריער, אז טבע איז משכח ומסתיר די כח הפנימי פון די בריאה, ס'איז מאכט ווען מען זעט האלץ מיט שטיינער מיט די אלע זאכן, דארטן האט דער אייבערשטער געמאכט א מורא'דיגע עצה. די עצה למעשה איז א מין עצה פאר די גאנצע בריאה וואס וועט העלפן אין אלע פראבלעמען פון טבע. וועלכע איז די עצה דארטן? די עצה איז אז די אייבערשטער מאכט אז די טבע גייט שלאפן. נישט יעדע זאך, די בוים גייט נישט כאילו, הגם אז ס'דא א ווינטער מיט א זומער, ס'דא דער זאך אויך, ס'ווערט נאקעט פון אלעס, אבער לאמיר זאגן וועגן יעדן טאג ווי דו זעסט דאס, מיט דעם שמש מיט דעם מיט דעם לבנה דארטן מאכט עס דער אייבערשטער ס'זאל זיין ניכר פאר די גאנצע בריאה, און ס'איז א אינטערעסאנטע זאך ווייל דער אייבערשטער האט געמאכט אז וואו א מענטש געפינט זיך אין די בריאה זאל ס'זאל איבערנעמען די בריאה, ווען ס'וואלט געווען עפעס א שטיקל ערד ווען א מענטש דרייט זיך אויס צו די אנדערע זייט וואלט ער נישט באמערקט דעם מחדש בטובו בכל יום תמיד, דער אייבערשטער האט עס האט עס אריינגעשטעלט אין די אין די מאורות תולה געווען די מאורות ברקיע השמים אז די מאורות זאלן די וואו דו ביסט זאלסטו זען ס'ענדיגט זיך, דער טאג האט זיך געענדיגט, און די גאנצע סדר הבריאה איז אויסגעשטעלט לפי זמנים, און א חלק פונעם ענין פון זמן מאכט אז אפילו גוים, יעדער איינער, פשט איז ס'האט זיך געענדיגט די טאג, ס'האט זיך געענדיגט די וואך, ס'איז ס'פארמאכט און ס'הייבט זיך אן א נייע, דער גאנצער מושג די אייבערשטער האט תולה געווען זמנים אין די מאורות, איז אלץ אז די אייבערשטער האט געמאכט אז אין דעם סדר וואו זאכן זענען סטעטוס קווא רופט מען עס אן, יא פשט איז ס'שטייט. ס'איז אזוי, ס'איז באהאלטן, ס'איז טבע, האט דער אייבערשטער געמאכט שינויים, שינויים. און די שינויים, די מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית, זאגט דער שפת אמת, איז געווען בכדי אז א מענטש זאל וויסן אז אין דיין סדר, אין די מענטשנ'ס עבודת השם, וואו דארטן מוטשעט ער זיך ארום אז ער זאל טרעפן א פנימיות, דאס זוכט ער, ער זאל זוכן דער רבונו של עולם זאל טרעפן דורך זיין תורה ותפילה, זאל ער וויסן, אה, ס'דא אזא זאך אויכט אריינגעטון אין די בריאה, אז דארפסט קענען איבערמאכן וואס ס'טוט זיך ביי די שמש, ביי דיר וועסטו עס עס אריין עס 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 עפענען דעם פענסטער פון התחדשות, דאס וועט מיינען התחדשות, זאגט דער שפת אמת אז האדם צריך למצוא זאת ההתחדשות, ער דארף טרעפן דעם התחדשות ביי אים, כמו שכתוב לשקוד על דלתותי יום יום. לשקוד על דלתותי האט א טייטש פון כפשוטו ממש. ס'דא א מענטש דארף זיין א שקדן, א מענטש דארף אלעמאל לערנען. אבער ס'דא א מושג פון אריינקלאפן יעדן טאג און זוכן. פשט א מענטש דארף זוכן, ער דארף ער דארף עס אויס אויסטרעפן, אויסטרעפן דעם התחדשות מדי יום ביומו. אבער שפת אמת אין דעם שטיקל זאגט נישט וואס איז די למעשה'דיגע עצה פאר דער זאך, ער האט אונז געגעבן אזא פעסטן הסבר וואס די פראבלעם, די מצוות אנשים מלומדה ברענגט אז א מענטש זאל האבן א, ממש ער זאל פארגעסן פון די רבונו של עולם, ער זאל נישט האבן דעם חיות הפנימי, און ער האט אונז געזאגט אז דו זאלסט וויסן אויך אז ס'איז דא א עצה אויף דעם, אבער שפת אמת זאגט נישט דארטן ווי אזוי. מען מאכט דעם עצה. אבער אין דעם שטיקל אין פרשת החודש דא, וואס דאס איז ממש די עבודת הזמן יעצט, איז שטייט דארטן עפעס מער, ער זאגט אזוי, התחדשות, א מענטש הייסט, לאמיר מסכם זיין, א מענטש ווייסט אז ער דארף ארבעטן אויף דעם, א מענטש ווייסט אז ער דארף מחדש זיין. די צווייטע חלק וואס מיר ווייסן איז א מענטש דארף מחדש זיין, א מענטש האט א כח צו מחדש זיין, ער זאל מחדש זיין זיין עבודת השם. יעצט אפילו פאר מען גייט צו די קומענדיגע שפת אמת, לאמיר אפשטעלן אויף א מינוט, וואס וואלטן, מען לערנט א סוגיא, איז די ריכטיגע וועג פון לערנען א סוגיא איז, אז מען זאל אזוי ווי אליינס טראכטן אביסל נאכדעם זען, איז לכאורה לאמיר מאכן דעם חשבון, וואס דארף א מענטש טון בכדי אז ער זאל האבן א התחדשות? אויב ער גייט מאכן הרגל נעשה טבע, ער וועט מאכן הרגל נעשה טבע, וואס וועט ווערן איז, אז ער וועט, ער וועט ווערן, ער וועט פארגעסן פון זיין פנימיות, ער וועט פארגעסן פון זיין פנימיות, איז ער דארף טון פעולות אז ער זאל געדענקען פון די פנימיות. איז ערשט אפילו פאר מען גייט צו א טיפע דערהער אין דעם, לאמיר רעדן א פראקטישע עצה. אלעמאל וויכטיג צו גיין צו זייער צו פשטות, א פראקטישע עצה. דער משל וואס מ'האט פריער געגעבן, פון א מענטש וואס ווען ער האט געהאלטן אנהייב, און ער האט געזען אז ער מוטשעט זיך זייער שטארק אז ער קען נישט אויפשטיין אין צייט, א מענטש מוטשעט זיך אז ער קען נישט מאכן א קביעות עתים אז ס'זאל אנהאלטן, ס'גייט נישט. און ער האט געמאכט זייער זייער א שטארקע החלטה מיט א מורא'דיגע תפילה מיט בכיות מיט אלעס אז פון יעצט און ער האלט עס אן. און די גאנצע תקופה וואס ער גייט די מלחמה, די כח ההתחדשות וואס איז דארטן דא, נעמט זיך פון דעם ווייל ער שפירט זיך אין א מורא'דיגע מורא'דיגע סכנה. און ער ווייסט אז ער דארף נישט קיינער זאל אים דערמאנען, ער ווייסט זייער זייער גוט אז ער קען פאלן יעדע מינוט, ווייל ווייל ער זעט דאך אז ער איז שוין געגאנגען פופצן יאר איז ער שוין מורגל בדבר, צו 2 יאר, ס'איז נישט משנה ווי לאנג, ער ווייסט עס זייער ריכטיג. איז אויב אזוי, וואס ס'ווערט איז, שפעטער די סיבה פארוואס ער האט שוין נישט יענע התחדשות, איז ווייל די מענטש איז האט זיך האט זיך בארואיגט, ווייל ער שפירט אז ברוך השם, ס'איז שוין נישט וואס ס'איז געווען. איך מיין מען זעט עס זייער זייער אסאך מענטשן, מען פרעגט מענטשן וועגן חינוך הילדים, מען הערט מען דער סארט תשובה, נו וואס מאכט דיין בחור, ער האט זיך ער האט זיך שטארק געמוטשעט, ער איז איינער געווען מעורב דארט, א עסקן מיט אלעס, ס'איז אריבערגעגאנגען אפאר יאר, וואס מאכט דיין בחור? זאגט ער, ברוך השם, ברוך השם, זאגט ער, ס'איז געווארן בעסער, אה בעסער, ס'איז נישט וואס ס'איז געווען, קען איך נוצן, מען קען אים נאך אסאך געבן חיזוק פון דא און פון דארטן, א מענטש שפירט אסאך מאל, מ'איז שוין אריבערגעגאנגען דעם, ס'איז דא אזוי ווי א בערגעלע, מ'איז שוין אריבערגעגאנגען דעם שווערסטן, אבער אוודאי מ'דארף האבן סייעתא דשמיא יעדן טאג. דער מענטש שפירט אז ער איז שוין אריבערגעגאנגען דעם דעם מלחמה, איך האלט שוין נאך די מלחמה, ער קומט שוין אהיים פון די מלחמה, און ווען ער מאכט דעם גרויסן טעות בארואיגט ער זיך, און ווען ער בארואיגט זיך פארגעסט ער פון די רבונו של עולם, און דעמאלטס איז דא איינע פון צוויי זאכן, מ'האט פריער געגעבן איינע פון די דוגמאות, אדער פשט אז ער פאלט אינגאנצן צוריק, ווייל אויב ער האט שוין נישט דעם מלחמה און דעם סייעתא ער פאלט אינגאנצן צוריק, אדער פשט איז ער ווערט אזוי ווי מיר געבן פריער אזא דוגמא, ער ווערט אזוי ווי א עלטערע איד, פשט איז ער טוט דאס אבער ער האט נישט קיין חיות פון די זאך וואס ער טוט, ס'איז געווארן אזוי שטארק א חלק פונעם טבע אז ס'איז אים נישט מקשר צו די רבונו של עולם. נו, וואס איז די עצה? איז זייער פשוט מתוך דברינו אז די עצה צו דער זאך איז אז א מענטש חזר'ט זיך איין, ער קניפט זיך א גאנצע צייט אז ער זאל וויסן אז יעדע סעקונדע קען ער אלץ פארלירן. דער פשוט'ע מחשבה, די פשוט'ע מחשבה וואס ער ווייסט אז, און ס'איז זייער שווער ווייל ס'איז א גרויסע מלחמה, אבער אדרבה אז א מענטש גייט די מלחמה אליינס דארף מען אים נישט דערמאנען אז ער דארף פירן די מלחמה, אז ער גיבט זיך א גאנצע צייט די דערמאן אז יוחנן כהן גדול שימש שמונים שנה בכהונה גדולה, און מען קען נכשל ווערן די לעצטע מינוט, ווען א מענטש גיבט זיך א דערמאן דער זאך, מאכט ער, ער איז מעורר יעצט אז ער איז אין די ערשטע מלחמה. וואס האסטו געטון מיט דעם? דו האסט געטון מיט דעם אז וויפיל ס'איז די טבע, דו האסט מורא אז ס'איז נישט טבע, דו ברענגסט זיך אריין אז דו האסט די מעלה פון דעם טבע, אז דו האסט, דו פירסט נישט די זעלבע מלחמה מיט דעם גוף, ארויסזען פון בעט, אבער למעשה די חיות אז דו ביסט אויפגעשטאנען, די חיות האסטו, ווייל פשט איז ס'איז א דבר חידוש ביי דיר דו ביסט אויפגעשטאנען היינט, ווייל דו האסט מורא געהאט אז היינט אפשר וועט עס נישט מצליח זיין. ס'איז א גרויסע מלחמה זאל א מענטש זאל שפירן, אבער די מלחמה האט א מענטש יעדע מאל, ס'איז אידישקייט די מלחמה, ווייל למשל א מענטש דאנקט אויף זאכן, ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז די זעלבע סוגיא, א מענטש האט געווארט אויף קינדער 7 יאר, די ערשטע יאר, א יאר צייט נאכדעם וואס ער האט געהאט די ערשטע קינד, האט ער יעדן טאג צוגעלייגט ביי מודים, האט ער מיט אזא מין התרגשות, ער האט אפילו. ס'איז אריבערגעגאנגען אפאר חדשים, ער האט באמת באמת געדאנקט, אבער נאכדעם איז אריבערגעגאנגען דעם יאר, די נס איז געווארן ווייניגער, די הטבה פון די אייבערשטער איז געווארן ווייניגער, ניין, אזוי לעבט א איד, א איד איז זיך לוחם אז ער זאל האבן התרגשות ווען ער דאנקט די רבונו של עולם, עס זאל נישט, ער איז זיך לוחם אויף דעם צו פארשטיין אז ער וואלט אלץ געקענט פארלירן, און ער וואלט נאך אלץ געקענט זיין אין די פריערדיגע מצב, און אויב ער האט נישט געווארט זיבן יאר. דארף ער דאך ערשט דאנקען און זיך אריינברענגען לידי התרגשות. דאס אז א מענטש דארף זיך אריינברענגען לידי התרגשות פון א זאך וואס קוקט אים אויס כדבר פשוט, דאס איז יעדע זאך, דאס איז אויף יעדע ווארט פון תפילה און אויף יעדע פינטעלע פון הודאה וואס באנעמט א מענטש א גאנצן טאג, און אויב אזוי ביי יעדע מלחמה וואס ער האט, אז ער ווייסט אז ער איז אנגעהאנגען די רבונו של עולם, קומט אויס אז דאס ברענגט התחדשות. די עצה אז א מענטש זאל נישט האבן די חיסרון פון הרגל נעשה טבע, איז א מענטש זאל זיך פארשטעלן אז ער איז נאך אין דעם ערשטן תקופה פון די מלחמה, דאס איז א פראקטישע עצה. אבער שפת אמת אין החודש, וואס די אנדערע שטיקל דא ברענגט ער אזוי, אז מען דארף אבער געדענקען אזוי, די אמת איז, התחדשות מיינט נישט א זאך וואס איז נישט געווען פארדעם. א גרויסע כלל, מען זאגט די ווארט חדש, מען זאגט די ווארט התחדשות, איז א מענטש שטעלט זיך פאר אז ס'מיינט א נייע זאך, א זאך וואס איז נאכנישט געווען. א מענטש מאכט אמאל א נייע ניגון, איז מער מענטשן וואס זיי פארשטייען צו נגינה, זיי הערן עס איינמאל, צוויי מאל, דריי מאל, זאגט מען, ניין, דאס דאס דערמאנט מיר פון עפעס, דער שטיקל האב איך געהערט אמאל, ס'איז, אה, בסדר, די גאנצע צושפיל האב איך בעצם נאכגעמאכט, ס'איז שוין, כ'האב עס שוין געהערט אין א צווייטע ניגון, ווער רעדט נאך אויב ס'איז די זעלבע בעל מחבר, דער וואס האט געמאכט, ער האט עס געטראפן ביי א אנדערע ניגון וואס דער מענטש, וואס דער מענטש האט געמאכט, בסדר. האט ער געמאכט אנדערע ווערטער, א קנייטש אהין, א קנייטש אהער, ס'נישט קיין נייע ניגון, מאך נישט אזא גרויסע עסק, ס'איז בעצם די זעלבע, ער האט זיך געשפילט מיט די אלטע תנועות, א מענטש שפירט חדש מיינט חדש, אין יעדע זאך, אויך אין גשמיות, א מענטש, ער זאגט אזוי, איך האב א נייע פלאן, האסט נישט געמאכט קיין נייע פלאן, איך מיין ס'איז געווען די זאך פארדעם, דו האסט געהאט א נייע קנייטש אין דעם, היינט מענטשן מאכן מיליאנען און זיי האבן משנה געווען א משהו פון עפעס א זאך, און דאס דאס הייסט שוין אז האסט באשאפן א נייע מין זאך וואס מענטשן קענען נוצן וכו'. דער שפת אמת זאגט אזוי, התחדשות מיינט נישט א נייע זאך, ס'איז א אפגעפרעגט מעיקרא, די גאנצע סוגיא פון חדש, און די סיבה איז, זאגט די שפת אמת, שאין כל חדש תחת השמש, לאמיר פארשטיין עפעס, ווייל ס'איז נישט דא אזא מין זאך, נישט וואס מענטשן אין גשמיות'דיגע וועלט מאכן, און נישט וואס מענטשן, און נישט אין תורה. ס'איז נישט דא קיין שום מציאות אז חדש זאל מיינען חדש ווי מענטשן טראכטן, ניי, ניי אינגאנצן. איז אויב אזוי וואס מיינט חדש? חדש מיינט רק להיות הלב סתום, ווען ווען די לב פון א מענטשן איז אטום, דאס הייסט אז ס'איז פארמאכט, פארקלאפט, ס'איז פארשטאפט, איז א מענטש שפירט נישט, ער שפירט נישט אז ער האט א. ער האט א לב, ער האט א חיות, ער האט א פנימיות, און די גלות איז דאס וואס מאכט אז לב זאל זיין סתום, מ'זאגט עס אין די סליחות אין אסאך, די גלות נעמט אוועק די חיות פון דעם לב, מ'זעט עס אויך כפשוטו ווען א מענטש איז נישט, איז נישט ווי ס'דארף צו זיין, א מענטש איז פאריאגט מיט אלעס, ער איז אין גלות, ער איז נישט מיט זיין מח, ער איז נישט מיט זיין לב, ער איז נישט במקומו, איז אים זייער שווער, א מענטש דארף קובע זיין מקום לתפילתו למשל. ווייל אויב א מענטש, עס איז אים גרינגער צו האבן מוחו וליבו עליו, בשעת וואס ער איז אין זיין מקום און האט א אנדערע פלאץ, עס שטערט אים זיינע זיינע מחשבות, קען ער נישט האבן ליבו. זאגט די גלות מאכט עס. התחדשות מיינט אז א מענטש נעמט אראפ דעם כיסוי וואס איז דא אויף זיין לב און אויף זיין מח, און ער איז מרגיש חיות הפנימיות שהיה נסתם מקודם. דאס דאס מיינט התחדשות האט קיינמאל נישט געמיינט אז א מענטש זאל עפעס ארויסברענגען עפעס א נייע נייע חידוש וואס איז נישט געווען. התחדשות מיינט אז א מענטש איז מצליח אז ער זאל אוועקנעמען עפעס וואס האט וואס האט מסתיר געווען דעם לב. און דאס איז די צווייטע יסוד דא לגבי אונזער ענין וואס אונז רעדן, דאס איז די צווייטע יסוד, זאלסט גוט גוט דערהערן דער יסוד. כ'מיין, מיר קענען זען, לאמיר עס מקשר זיין שפעטער מיט פריער, אבער ערשט לאמיר נעמען דעם יסוד כשלעצמו. א מענטש איז מחדש א דבר, א דבר תורה. א מענטש וואס איז מחדש א דבר תורה, איז דאך פשוט אזוי אז דער שפת אמת איז אזוי, ווייל אויב א מענטש האט מחדש געווען א זאך וואס שטייט נישט אין קיין שום פלאץ, דעמאלטס וואלט איך זיך נישט געוואלט פארלאזן אויף דעם חידוש. עס הייסט, ממה נפשך, ער האט געשריבן א גאנצע שטיקל פשט אין רמב"ם. איז אזוי, אויב די רמב"ם האט דאס נישט געמיינט, איז דארף מען עס לכאורה נישט לייגן אין גניזה. עס דארף אפילו נישט אין גניזה. אלא מאי די רמב"ם האט עס יא געמיינט, שטייט דאך עס אין רמב"ם. אויב ס'איז אזוי גענוג גוט אז עס שטייט אין רמב"ם, האט עס דער רמב"ם געזאגט, איז איז פארוואס רופט זיך ראש ישיבה? על שם מה? רופסטו זיך אן אז היינט האסטו געזאגט א שיעור כללי וואס איז וינועו אמות הסיפים על מה? אויף דער רמב"ם האט דאך עס דער רמב"ם געלערנט. איז וואס די פשוט'ע פשט פון דעם? די פשוט'ע פשט איז אז מיר האבן פשוט געהאט א טעות וואס מיינט א חידוש. ס'איז א טעות אסאך מענטשן מאכן. אסאך מענטשן מאכן א טעות, סתם א טעות, א עם הארצישע סארט טעות. און דער שפת אמת זאגט עס בפירוש, ווארט פאר ווארט. חידוש מיינט נישט א נייע זאך. ס'איז נישט דא אין כל חדש תחת השמש. פשט איז אזוי, אפילו דער רמב"ם האט געשריבן וואס עס שטייט אין די תורה. דער רמב"ם האט דאס מסביר געווען. דער רמב"ם, אבער וואס איז חידוש? דער חידוש איז מגלה זיין א זאך וואס איז געווען באהאלטן. די זאך איז געווען, שפעטער זאגסטו, וויאזוי קען זיין כ'האב עס קיינמאל נישט דערהערט? ס'איז אזוי פשוט, אוי, ס'איז א גוט ווארט. אויב אזוי איז דאס א אמת'ע ווארט. אויב דער מענטש שפעטער זאגט, אויב אזוי, ס'איז נישט זיין ווארט. אויב אזוי, איך זע עס שוין אינעווייניג. שטייט מגן אברהם, די גאנצע זאך קלאר. האסט עס נישט געכאפט ווי אזוי ס'שטייט. אלע מגידי שיעורים וואס זענען מסביר פאר די וואס זענען מתחילים ווי שטייט אין רש"י. דער בחור, גוטע קאפ אפילו, האט געלערנט דעם רש"י, האט גוט געלערנט דעם רש"י, מגיד שיעור האט גענומען, האט געמאכט פון דעם רש"י פיר שטיקלעך דא אין רש"י בעצם. פיר חלקים, די ערשטע שורה איז ער מסביר טייטש פון די גמרא, מיט און רש"י זאגט איבער די גמרא, האט ער אריינגעלייגט איין ווארט, האסט באמערקט? ער זאגט איבער די ווערטער פון די גמרא, די גמרא האט א לייג אריין איין ווארט, שוין. נאכדעם זאגט רש"י צו ענטפערן עפעס א הערה וואס וואלט געקענט ארויסקומען פון דעם פשט, נאכדעם לייגט ער צו עפעס צו ענטפערן תוס' קשיא. ער ווערט משוגע, א גוטע מגיד שיעור וואס צולייגט עס גוט, און דער בחור וואס האט צוגעגרייט דעם שיעור, נישט פשט איז א עם הארץ, ער האט געזען דעם רש"י פיר מאל פארדעם, ישיבה גדולה בחור א בעל כשרון, ער האט עס ער האט זיך געדונגען מיט זיין חברותא, ער זעט נייע זאכן, אבער שפעטער ווען ער חזר'ט דעם שיעור נאכאמאל און נאכאמאל, זאגט ער, יעדע ווארט שטייט, איך האב נישט אפילו וואס צו שרייבן דעם שיעור, איך האב נישט וואס, עס איז נישטא וואס צו צולייגן דא, איך האב נישט עפעס א נייע פני יהושע, יעדע זאך שטייט, שטייט אינעווייניג. אין אין די ליטווישע אין די ישיבישע וועלט אין די ישיבישע וועלט איז דא אזוי ווי אזוי ווי א שפראך אז אז אין פאנעוויזש האט מען געעפנט די קאפ און אין מיר האט מען געעפנט די אויגן דא א אזא אזא אויסשפראך געעפנט די אויגן. דאס איז די גאנצע מעשה. שפעטער זעסטו אז די אייבערשטער העלפט א מענטש ווערט א ריכטיגער תלמיד, איז ער האט געלערנט אפאר מסכתות דארטן, איז איז נאכדעם ער לערנט אפילו יעצט לערנט ער נזיר, כ'ווייס נישט וואס ער לערנט, יעצט לערנט ער א צווייטע זאך, אבער עס האט אים געעפנט די אויגן, ער הייבט אן זען זאכן, ער הייבט אן באמערקן זאכן, דאס איז דאס איז חידוש, חידוש הייסט ווי שפת אמת זאגט, אייבערשטער האט שוין אלעס באשאפן. אלעס איז דא, אפילו די גרעסטע טעכנעלאגיעס וואס זענען דאך נישט גארנישט מחדש געווען, די אייבערשטער האט געוואלט זאל זיין באהאלטן באהאלטן, די אייבערשטער האט געוואלט זאל זיין אפן געווארן אפן, און שפעטער מענטשן גייען צו זיי לייגן צו זיי דערכאפן נייע זאכן וואס ס'ליגט אינעווייניג אבער ס'איז געווען, ס'איז געווען די אייבערשטער האט גוזר געווען א זמן ווען די אייבערשטער זאל לאזן אז ס'זאל ארויס גיין דעם די כיסוי זאל אראפ גיין פון א זאך ווען די אייבערשטער האט געוואלט אז עקבתא דמשיחא זאל זיך זאל זיך אריינלייגן אין אזא סארט מצב. יעצט ווען מען פארשטייט אז דאס איז דער מושג פון חידוש, איז יעצט לאמיר צוריק גיין צו די צו אונזער עבודת השם אין דער מושג פון חידוש. ווען א מענטש פארשטייט אז דער אייבערשטער האט אריינגעטאן אין די בריאה צוויי ריזיגע כוחות, און אזוי ווי דער אייבערשטער האט עס אריינגעטאן אין די גראז און די ביימער און די דומם'ס, האט עס דער אייבערשטער אריינגעלייגט אין אונז. איין כח אין די בריאה האט דער אייבערשטער אריינגעלייגט אין אונז, אז א מענטש, וויפיל ער האט געפילן מיט א גוף, מיט חשבונות, מיט זאכן, אבער ברגע וואס א מענטש וועט זיך מרגיל זיין, וועט וועט עס ווערן א חלק פון אים. עס וועט האבן א מעלה, עס וועט האבן א חיסרון. די חלק המעלה וועט זיין, ער וועט זיך נישט דארפן אזוי שטארק מוטשען צו עס טון, אויב ס'ווערט באמת מורגל בדבר. חלק החסרון פון דעם וועט זיין אבער, אז שפעטער וועט שוין די די פעולות און די התנהגות'ן, וועט ער שוין וועט ער שוין נישט בדווקא דערמאנען פון די רבונו של עולם. און אפילו א מתמיד. דאס ברענגט אונז זייער שטארק ארויס וואו ס'קומט אריין די דרך הבעל שם טוב די מצות אנשים מלומדה וואס האט זיך געפאדערט אזא אזא רבי, א רבי זאל אונז אויסלערנען, א ס'זאל קומען א אור, אפילו א מתמיד, אפילו א מענטש וואס טוט, אבער פשט איז אזוי, וויפיל ס'ווערט הרגל נעשה טבע, ס'איז געווארן ממש טבע פון די מענטשן, דארפסטו א נייע דערמאנונג אז די תורה זאל זיין תורה לשמה. אז די תורה זאל זיין מיט א יראת שמים, אז די תורה זאל זיין, ער זיצט און לערנט, ער זיצט און לערנט א גאנצן טאג, בסדר, איז דו שטייסט שוין זייער הויך, אבער דו, אבער, אבער דו דארפסט, אויב דו גייסט נישט געדענקען יעדן טאג אז דו ביסט א רבונו של עולם, איך דארף אים דינען און איך לערן כדי צו צו ברענגען אלוקות אויף די וועלט, עסטו האבן א פראבלעם אין מהות פון אידישקייט, אפילו ווען מ'וועט שוין האלטן דארטן, פארשטיין דער זאך, אה! דאס דאס דארף מען, דאס שטייט יעצט זעט מען עס בפירוש אין די ספרים דער זאך, דאס לערנט מען יעצט האט דער אייבערשטער אריינגעטון אין די בריאה, מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית, אז ס'איז דא דער כח אין די בריאה, ווי אזוי דערמאנט מען זיך דער זאך? מען דערמאנט זיך דער זאך מיט דעם וואס מען האט פריער געגעבן די פראקטישע עצות, ער ווייסט אז ער דארף אנקומען צו די רבונו של עולם, ער ווייסט אז ער דארף האבן ניסים אז היינט זאל ער מצליח זיין אין לערנען, האט אזוי שטארק אינזינען ביי ביי אהבה רבה, ער לייגט כוחות ביי אתה חונן לאדם דעת, ביי השיבנו, ווייל ער ווייסט היינט איז פריש, ס'איז פריש, ער דארף האבן נייע עצות, היינט איז געקומען נייע יצר הרע'ס, יצר שהאדם מתגבר עליו בכל יום, איז פאקט, איז טבע, איז די בריאה, היינט איז א נייע טאג, נעכטן ביסטו געווען א צדיק, מזל טוב, זייער שיין, ביוטיפול, נעכטן ביסטו געווען א צדיק, כ'האב נייעס פאר דיר, ס'איז פריש, היינט הייבט מען אן פון פון דאס ניי, יעצט איז געקומען נייע יצר הרע'ס היינט, האסט עס נישט באמערקט? נו נו, אפשר באלד וועסטו שוין זען. אזוי, אזוי, יצרו של אדם מתגבר בכל יום, אן א יוצא מן הכלל, אן א יוצא מן הכלל, עס זיך לייגן דער דער מאמר חזל ביי דיין סידור, עס איז שוין גוט גוט מורא האבן, ס'גייט דיר גארנישט העלפן, ס'קען זיין פערציג יאר פון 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 עבודת השם, ס'גייט גארנישט העלפן, יצרו של אדם מתחדש, צוויי לשונות איז דא אין די גמרא, חידושים נפלאים וועט זיין וועט זיין אין דעם אין דעם יצר הרע, אה, דאס וועט זיין א עצה פאר דעם מענטש צו דאווענען און צו דאס געדענקען וועט וועט אים ברענגען א מורא'דיגע התחדשות. אבער דא קומט די לעצטע חלק וואס מיר האבן געלערנט, אז דער דער התחדשות וואס דו ברענגסט וואס דו געדענקסט, ברענגט ארויס כוחות נפלאים וואס זענען דא אינעווייניג אין דעם מענטשן. ווען דער מענטש דערמאנט זיך די זאכן, און ער ארבעט צו צו מקיים זיין אז עס זאל זיין חידוש ביי אים, מיטן געדענקען פון די רבונו של עולם, און געדענקען אז ער דארף ניי א נייע סייעתא דשמיא דעם טאג, ווען דער מענטש וועט אזוי טון, וועט ער נישט, פשט איז, וועט ער נישט פאלן, פשט איז ער איז נישט געפאלן, ערשטנס וועט ער געדענקען די פנים, ער וועט געדענקען אז ס'איז דא א גאט, און ער וועט, אבער פשט איז ער וועט אנהייבן ארויסשלעפן פון אינעווייניג וואס איז דא נייע כוחות, נייע דרגות וואס זיין נשמה האט, וואס ער האט קיינמאל נישט געגלייבט אז ער וועט קענען האבן. א מענטש וואס איז א, ער האלט זיך א פשוט'ע איד, א פשוט'ע איד, ער גלייבט נישט, ער טראכט וואס? איך זאל האבן גרויסע כוחות מיינע תפילות זאלן קענען אויספועל'ן פאר איינעם, צו בכלל אלע סארטן סייעתא דשמיא'ס מיט מיט בהירות מיט חידושי תורה וואס ס'פאלט אים איין, ס'נישט פאר מיר, איך בין א פשוט'ער איד, הלוואי זאל איך קענען פשוט'ע זאכן, אבער דו האסט א נשמה, און דער נשמה דאס איז אינעווייניג איז א חלק אלוקה ממעל, און דער חלק אלוקה ממעל האט חידושים נפלאים ביותר. די כח הייסט ווען דו ברענגסט אז ס'זאל זיין אז ס'זאל זיך דערמאנען די זאכן, איז דו נעמסט אראפ א כיסוי פון דעם לב, דו נעמסט אראפ א כיסוי, און ווען ס'גייט אראפ א כיסוי ווערט נתחדש חידושי תורה אזוי ווי עס איז דא אין רמב"ם, פשט איז אזוי, נאכדעם וועסטו פארשטיין פשוט האסט געהאט די זאכן, אבער די חידושים וואס איז דא אינעווייניג וואס דו ביסט בכלל נישט, דו בכלל נישט, דו ווייסט נישט פון דעם בכלל. אזוי ווי א קינד, און דאס דארף מען חזר'ן און געדענקען, פונקט אזוי ווי א קינד ווייסט נישט פון זיינע כוחות און א עלטערע מענטש שטייט דארטן, און דער עלטערע מענטש זאגט זאלסט וויסן דו האסט מורא'דיגע כוחות, דו האסט א גוטע קאפ, גוטע קאפ, גוט ער ווייסט נישט, איך בין וואס, ער איז זיבן יאר אלט, ער פארשטייט די מהות וואס הייסט א גוטע קאפ, די מחנכים ארום און ארום זאגן. ער איז ממש מיוחד. איך זאג נישט וועגן די מאמע, די מאמע זאגט עס אויף יעדן קינד, איך רעד, איך רעד די מחנך וואס זעט אלע, און די מחנך זאגט, עס איז נישט, עס איז נישט, ער האט, ער האט, ער האט כוחות, ער האט מורא'דיגע כוחות, רעדסט מיט דעם קינד, האט נישט קיין מושג פון דעם. יעדער, אבער באמת, ווי געזאגט א ווערטל, באמת עלטערן זעען זאכן אין קינדער, א קינד פארשטייט נישט וואס דו רעדסט מיט אים, א מענטש האט אסאך קינדער, ער זעט איין קינד, איין קינד האט כוחות אין איין תחום, דער קינד פארשטייט נישט. ער גלייבט דיר אפשר, ער פארשטייט נישט, ער פארשטייט נישט, אפילו ווען ער גלייבט דיר פארשטייט נישט וואס דו רעדסט. ביי אונז איז עס כפול ומכופל ווער ווייסט וויפיל מאל אזוי, אז ס'איז דא כוחות, פנימיות'דיגע כוחות, כוחות צו קענען זיך מדבר זיין מיט די אייבערשטער, כוחות צו קענען מחדש זיין רעיונות אין א יום טוב, אין א דאווענען, כוחות צו קענען האבן מורא'דיגע סייעתא דשמיא'ס, א מענטש זאל קענען מיט זיין אמונה פראווען זאכן. ער האט עס נישט, ווייסט אז ער האט עס נישט? ער האט נישט דעם חיות הפנימי און ס'איז באהאלטן פון אים, ס'איז מער ווי עס איז דא ביי א קינד, מער ווי דעם, און ווען א מענטש קריגט זיך מיט זיך, קומט ארויס נישט נייע זאכן, נאר זאכן וואס איז דארטן דא, און ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע צער אויב ס'קומט נישט ארויס, א געפערליכע צער, און נאר ענדיגן מיט דעם כאפ, עס הייסט דעם דעם סימן אויף דעם ענין, אז ביי ביי אידן וואס זענען געווען בעלי אמונה אין די פריערדיגע דור, רעדט חסידישע אידן, רעדט נישט וועגן וועגן מענטשן וואס מען האט זיי גערופן צדיקים, חסידישע אידן, האט מען געזען אז זיי האבן געקענט פראווען די מופתים מיט זייער אמונה, אזוי. איך רעד פון. געהאט אמונה, שטארקע אמונה, מיט א פשטות, מיט א דאס, זיי האבן געפראוועט גרויסע זאכן, ס'איז געווען א דבר פשוט, אזוי געווען חסידישע אידן, מ'האט עס נישט אנגערופן מופתים, ווייל מ'האט זיי נישט אנגערופן צדיקים, און ס'איז נישט געווען מענטשן דארט וואס האבן געהאט עפעס א אינטערעסע צו מפרסם זיין, איך רעד סתם, זייער א יום יומית'דיגע זאך איז געווען, אז זיי האבן געזאגט תהלים, אז זיי האבן געגלייבט אין דעם, צו זיי האבן געהאט אמונה שטארק, זיי האבן געזען מורא'דיגע סייעתא דשמיא, מ'האט געלעבט אזא סארט אופן. אסאך מאל לייגט מען אריין די סארט זאך נאר אין די כח האמונה וואס זיי האבן געהאט. זיי האבן געהאט אמונה און זיי זענען געהאלפן געווארן. די שפת אמת העלפט אונז האבן עפעס א אנדערע ליכט בנוסף לזה, וואס איז איינער איז משלים די צווייטע אין די הבנה פון די זאך. ווען דו זעסט א איד וואס דער איד קען זיך קאכן יעדן טאג א שחרית, דו קוקסט אים אן, ער גרייט זיך א שחרית א מעשה, לפי די מציאות, אבער פשט איז, עס איז נישט מצות אנשים מלומדה, ער לעבט אין יענעם וועלט פון אמת, זאלסטו וויסן אז ער איז מחובר צו זיין כח הפנימי, דאס איז וואס דו זעסט דא, ער קריגט זיך מיט זיך אז קריאת שמע שעל המיטה זאל פארנעמען א פלאץ. אז ס'טוט זיך, מ'גייט געבן די נשמה, ער לייגט זיך אריין אין יענעם וועלט, ער קריגט זיך צו לערנען חובת הלבבות יעדן טאג און לעבן יענע לעבן, יעדן טאג ער האט ער זיין סדר חובת הלבבות, חוק ולא יעבור, און דו זעסט אז ער קריגט זיך אז ער זאל נישט לעבן דעם עולם הטבע, ער קריגט זיך מיט דעם, ער גייט מלחמה אז ער זאל נישט, נישט פשט איז ער איינמאל אפאר וואכן הערט ער א גוט ווארט, אדער אפילו יעדן טאג, אבער ס'איז נישט א מהלך החיים זיינע, די מענטשן וואס זיי לערנען יעדן טאג. און צו אינעווייניג אין דעם ספר אז דער צורה צו פשט איז זיי קריגן זיך דורך די עשייה זייערע, אבער יעדן טאג גייען זיי מלחמה נישט צו לעבן דעם טבע'דיגע סארט וועלט, נישט צו לעבן די מצות אנשים מלומדה'דיגע סארט וועלט, גייט עס צוזאמען מיטן אנרירן א פנימיות'דיגע כח וואס איז דא אין זייער נשמה, ס'גייט צוזאמען. און דאס האט גארנישט, נישטא קיין שום מענטש וואס איז מנוע פון דעם, ס'איז נישט כאילו ס'הייבט זיך אן די דאגה פאר א מענטש וואס האט נישט קיין שום תאוות אכילה, ס'נישט אזא מין זאך, ס'איז פאר דער מענטש וואס טוט דאס, דער מענטש וואס וועט זיך קריגן מיט א גרויסע מלחמה מצות אנשים מלומדה, נעמסטו אראפ א כיסוי הלב. דו נעמסט זיך אראפ א כיסוי הלב, ביסטו מחובר צו א טיפערע חלק, אין כל חדש תחת השמש, אדער דו ברענגסט ארויס, יענע חלק פון די נשמה לעבט מיטן אמת, און יענע חלק פון די נשמה גלייבט שטארק אז ס'איז דא א גאט און דער אייבערשטער איז עשה ועושה ויעשה כל המעשים, און ווען מען גלייבט עס באמת און מען שפירט עס באמת ווערט אזוי באמת. ס'קערט איבער די אינעווייניג פון די מענטשן, און דער כח ווארט, ס'ווארט פאר די מענטשן, כל יום אז דער מענטש זאל זאל עס טון, בת קול יוצאת מהחורב יעדן טאג זאגן פאר די מענטשן אז ער זאל אנהויבן לעבן מיט א נישט מצות אנשים מלומדה'דיגע סארט לעבן, ער זאל זיך דערמאנען פון דעם אמת, זיך קריגן זיך דערמאנען פון דעם אמת, אז ער דארף אנקומען צום רבונו של עולם, און ער דארף יעדן טאג האבן רחמי שמים, און דער אייבערשטער איז א כל יכול, אין זיין רוחניות בעיקר זיין רוחניות זאל נישט זיין מצות אנשים מלומדה'דיג, דער וואס קריגט זיך מיט דעם, איז דער אייבערשטער העלפט אים אז ער קען מער דערהערן וואס הייסט א איד און די כוחות וואס א איד האט, ר' חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ.